Shwmae, enw I yw Emily ac dwi'n astudio'r gyfraith ym Mhrifysgol Aberystwyth ac dwi'n astudio'n rhannol drwy'r Gymraeg. Ar hyn o bryd, dwi yn fy ail blwyddyn ac dwi wedi cael y cyfle i cyflawni'r blwyddyn yma, y blwyddyn academaidd yma, yn gwlad tramor. Felly, ar hyn o bryd, dwi'n astudio ym Mhrifysgol Uppsala yn Sweden. Y prif pwynt fi'n credu mae hwn yn dangos yw dydy astudio drwy'r Gymraeg yn y prifysgol ddim yn mynd i rhwystro chi neu cyfyngu chi mewn unrhyw modd fel myfyriwr. Chi'n cael pob cyfle mae unrhyw myfyriwr arall yn cael ac rai cyfleoedd ychwanegol. Yn sicr, dwi'n credu bod astudio drwy'r Gymraeg ond yn mynd i rhoi buddiannau i chi. Does dim drawbacks ar gael. Yn ogystal, mae fe'n gwneud i chi'n cystadleuol oherwydd os chi'n cael eich cymharu gyda ymgeisydd arall sydd falle gyda'r un gradd â chi, a falle gyda'r un marciau i gyd, bydd gyda chi rhywbeth yn barod sy'n rili unigryw a ychwanegol a defnyddiol yn y byd gwaith. Os chi'n meddwl mentro tu fas i Cymru ar gyfer gwaith a stwff fel hwnna, dwi dal yn credu bod wedi bod yn astudio trwy'r Gymraeg neu'n rhannol trwy'r Gymraeg yn y brifysgol yn dal mynd i buddio chi a dal mynd i helpu chi mynd ymlaen mewn gyrfaoedd a pethau. Oherwydd mae'n dangos i unrhyw cyflogwr yn unrhyw le bod gyda chi sgiliau sydd yn rili trosglwyddadwy. Ac dwi'n credu bod pobl sy'n rhugl yn y Gymraeg a'r Saesneg falle yn anghofio weithiau faint o sgil yw i bod yn dwyieithog. Dwi wedi gweld hyn fi'n credu yn fy mhrofiad o bod ar blwyddyn academaidd tramor mor belled. Mae lot o bobl fi wedi cwrdd â o gwledydd gwahanol ac mae gyda nhw lot o ieithoedd wahanol. Fi'n credu bod y mwyafrif o'r bobl dwi wedi cwrdd â yn dwyieithog yn rhyw ffordd, y lleiafrif o bobl sydd ond yn gallu mewn un iaith neu ond yn gallu yn y Saesneg. Felly, fi'n credu ar draws y byd, mae cael iaith ychwanegol yn mynd i wneud i chi sefyll allan o blith lot fawr o bobl eraill. Felly, dwi'n wir yn credu bod e'n cyfle arbennig i chi i gallu astudio drwy'r Gymraeg, cos does dim byd chi'n methu wneud os chi'n astudio drwy'r Gymraeg ac dyle pob un sy'n gallu cymryd y cyfle yma.